Poème 10. Ô toi qui en es venu à être l'esclave de ta pensée, arrête. Tu es, ô inconscient, tout au bord d'une berge instable. Tu as fait de ta raison un guide et une lumière pour te diriger. La raison t'a égaré. Tu cours sûrement à ta perte. Tu as sculpté un Seigneur conforme à ta passion et tu en fais une doctrine. Tu ne cesses d'adorer ce que tu as créé par passion. Tu l'as conçu par conjecture comme une forme vaine. Tu le juges de manière injuste et aberrante. Ta raison juge du Seigneur incommensurable et tu ne cesses de t'en faire une fausse idée. Tu proclames, il n'est ni comme ceci ni comme cela. Alors que Dieu est à une extrémité et toi à une extrémité. Vous conditionnez un absolu qu'aucune condition ne peut restreindre. La condition est une borne et Allah n'est pas comme une cible. Comment ignores-tu sa propre description de sa réalité? Ainsi tu refuses ce qu'établit le Coran dans des feuillets révélés? Si tu ne t'imaginais pas que le manque, lui, est inhérent, tu ne nierais pas, car la négation est éloignement extrême. Dieu est à un Orient et la raison à un Occident. Il n'y a rien de commun entre ceci et cela, mais n'aie pas peur. Sois fidèle à la loi révélée et applique sa méthode. Là où elle mène, va. Et si elle s'arrête, arrête-toi. S'il dit « il n'y a rien comme lui », dis « il est ainsi ». Ou s'il affirme « j'ai des yeux », dis « j'y adhère totalement ». Sa similitude est son incomparabilité dans sa similitude, au point que tu vois une incomparabilité inséparable d'une similitude, sans aucun écart. Aucun doute qu'au jour de la résurrection, tu ne le reconnaîtras pas lorsqu'il apparaîtra dans sa clarté aux premières générations et à leurs successeurs. Tu demanderas protection contre lui par ignorance. Quelle perfidie de la raison! Malheur à celui qui se détourne. De la science, j'ai la substantifique moelle et la perle, alors que les yeux des hommes sont attirés par la nacre. Leurs habitudes les enchaînent et dans leur faiblesse, ils imitent servilement celui qui marche vers les ténèbres profondes. Si j'avais trouvé quelqu'un digne de cette science, je l'aurais étalé au grand jour, extrayant son trésor entouré de joyaux. Mais ceux qui en sont dignes sont du passé. Il ne reste plus de quêteurs capables de la recevoir et de s'élever à cette hauteur sublime.